canol. Taroin uchel tuag at Wignall mas ar y dde. Dyn nhw'n ffili cadw gafel ar Ryan Wignall i'r canol. Owens yn ei gadael i. O, dyna chi gol! Gwych gan Tony Gray! Ei hat-trick yn coroni gêm berffeth iddo fe ac i Ebus. Yn y gyfle arall yn fynd, Spender ar frys at Matty Williams. Williams yn creu llef yr erged! O, dyna chi gol gampus! A mae tîm Craig Harrison ag un droed yn y rownd erfynol. Perffaith o gol gan y dyn yma, Matty Williams. Kellaway. Ar bas ymlaen, tuag at Craig Williams, wrth dim cam sefyll. Williams yn codi'r bêl yn gelfydd dros Craig Morris. Campus gan Craig Williams. Y bêl hir yn hollir am ddiffyn. A Williams ar weledigeth i godi'r bêl dros Ben Morris yn y gol. Sislovic, dyn ni'n llnergyd a croesiad o ddona fod a Erbys yn methu a chlirio. Tony Gray yn tathio mewn ei llawer. Gwell na'n Eb Edwards ar ergyd. O, dyna chi gol gan Ryan Edwards. A chi tham meddwl bod ti ar ben ar y seintiau maen nhw'n ôl yn y gêm. Hughes yn edrych am Samantha Jarvis Evans. Dyma bow ar ergyd i gyfnod hwy. O, dyna chi gol gan Katie Bow! Jones i gryd. Cwrt o Dani a mae'na gan ddealltwriaeth. Tolly. Owen. O, dyna chi gol gan Matty Owen! Da ni'n gwybod bod o'n gallu gwneud hynna, a mae hwnna'n gol arbennig unwaith eto gan Owen.